Sementara pembalap MotoGP 2021, Rossi dan Dovizioso belum punya tim. Sama halnya dengan Ducati, Repsol Honda juga baru memastikan satu pembalapnya untuk musim depan. Siapa lagi kalau bukan Marc Marquez? Marquez bahkan telah menandatangani kontrak jangka panjang berdurasi 4 tahun dengan Honda. Meski begitu, tandem Marquez musim depan belumlah jelas. Marquez berduet dengan sang adik, Alex Marquez, di MotoGP 2020. Honda hanya memberi Alex kontrak semusim saja, karena ingin melihat performanya lebih dulu. Jika performa Alex bagus, Honda akan memperpanjang kontraknya. Hal sebaliknya akan terjadi apabila Alex tidak memenuhi ekspektasi Honda. Berbeda dengan Ducati dan Honda, Suzuki X-Star mengikuti langkah Yamaha yang telah memilih dua pembalap andalan untuk MotoGP 2021. Suzuki mempertahankan duet Alex Rins dan Joan Mir musim depan. Suzuki yakin duet pembalap muda itu akan menghadirkan prestasi. Sementara itu, dua pembalap lain yang telah memastikan diri tampil musim depan adalah Alex Espargaro, Aprilia Gresini, dan Tito Rabat, Reale Avintia. Berikut daftar pembalap yang akan tampil di MotoGP 2021. 1. Maverick Vinales, Monster Energy Yamaha. 2. Fabio Quartararo, Monster Energy Yamaha. 3. Jack Miller, Nissan Renault Ducati. 4. Marc Marquez, Honda. 5. Alex Rins, Suzuki X-Star. 6. Joan Mir, Suzuki X-Star. 7. Alex Espargaro, Aprilia Gresini. 8. Tito Rabat, Reale Avintia.